agus fáidir go CBBC ALBA agus go Facal Gàidhlig na Seachdain. Nes bheith córa Angusina me córa ma chaith. Yami dúlig van y fod yn chotrang. Wel, a charad chotrang a sin na hannig misisteach. Son y hyd mi'n am chodl at biolyn hanes. Sy'n ysgadol gyfo mi anamwch. Weis am gymig yfir eilad. Hai, wel nach tos i sy'n syl de ffogl heg yn heli gael. Leisgeadair. Facal a ha gyma, ymwch chi yno. Facal a has a clach agus an cwtigyn leisg, cwtigyn a heitis na'n hatal with bialw in Johannes of the Animals on CBBC ALBA. Wel, heg yw wedi bring me ein leisgeadair o fel. Wel, a cael ac yn sy'n trop y fôn i chi dweud eich sio fel lalan ar sy'n cec eich an i chi syfu. Wel, nach an orst a ha neu. Ha cain am hyn e trap na dy fan nys ac yn i'r Chai Angusina eis cyrstach gymach y chéile I chianw is het cyr as le y chéile gyr iad belisge. Agus sy'n ffwasglwch ein o dy sio a had yr fideo o'ch eich gyn. Chaddig mis y list oes yn gisgau, hwyl y mys gyda'n parc yn ti'n gyda'r son yn iarad I liarad. Cwysyn yw, wel, yw, chadach na cyd I chael sy'n rhws gyda cyma, anoch. Wel, ydyn hwb na iadach I chael mys gyda'n haiaid ar son masan na. Hwyl y fi y microwave y go. Chaddig sy'n ffydd, chaddig a ffydd I ti'n, wel, Hammers yn aslwoi yn haris. Hanyo. Hanmi. Hanyo. Hammers yn glwys. Machas yn rhaid. Dwi'n mysio. Iawn i'w chlyw Sean. Olympic achan yn nathlon. O chafi. O, fof, agus hw gyda cwtigyn sy'n y chwarae. Abyd per. Smanach bi yn nys ac yn y dol ymach ydy chael ymwysyn. Haws gyma solt yn sy'n ysgadach.